Urdd Gwyrdd ydy grŵp o ffrindiau sy'n dod at ei gilydd i chwarae Pêl-Rwyd. Da ni yn dod o amgylch Gogledd Cymru. Mae'r rhain dod o Pwllheli, rhain dod o Llanddeuolion, rhain dod o Boded, ym mhob man. Da ni'n dim o dan 15, ond mae rhai yn 13, mae rhai 14, da ni jyst yn mix mawr. Rydym wedi cael llawer o lwyddiant dros y blynyddoedd. Enghraifft, blwyddyn diwethaf gafon ni ail yn Tournament Clwb Champs, gafon ni gyntaf yng Nghymraeg oedolion, ail yn Junior League ac wedi mynd i Tournament Clwb Champs o dan 16. Mae Urdd Gwyrdd a'r clwb Ser yr Urdd yn bwysig iawn i'r ardal. Mae Ser yr Urdd yn glwb sydd yn cysylltu Arfon, Bangor a Sir Fôn at ei gilydd. Da ni'n gwneud clybiau yn Gaernarfon, clybiau Bangor ac yn Sir Fôn, a wedyn da ni'n dod nhw gyd at ei gilydd i greu tîmau sydd yn cystadlu yn y Junior League yn Gogledd Cymru. Mae'r tîm mor arbennig a special oherwydd y ffaith da ni mor agos o ffrindiau. Nawn ni'n gwneud pethau tu allan i'r chwaraeon, a ni'n fynd allan am fwyd, fynd allan i'r traeth, neu fynd allan jyst fatha ffrindiau yn lle fatha tîm. Mae'n braf cael ffrindiau ar wahân i'r chwaraeon. Mae'r tîm yn hynod o bwysig, ynddi, da ni'n cael dod yma bob wsos i ymarfer. Maen nhw'n grŵp o ffrindiau arbennig i fi, a dwi wedi bod yn ffrindiau fy nhw ers oes. O ran creu cyfleoedd a creu ser, mae clwb Ser yr Urdd yn cystadlu yn y Junior League a mae hwnna yn cyngrair i dan 10 at dan 11 ac erbyn hyn mae'r merched tu ôl i ni wan, maen nhw wedi cystadlu o'r cychwyn wan i o dan 16. Pan maen nhw eisiau dysgu a rhoi eu pennau lawr a canolbwyntio, pan mae'n dod i'r gema yn y finals, maen nhw'n benderfynol o eisiau ennill a eisiau perfformio. Mae'n neis gweld, gan maen nhw wedi bod efo ni ers ydyn nhw yn blwyddyn 1, blwyddyn 2, gweld y datblygiad na tair o rhain yn chwarae i dîm dan 15 Cymru, so mae jyst yn dangos bod gen nhw lot o dalent chwarae teg. Mae cael y brofiad o chwarae i Gymru wedi bod yn anhygoel. Hefo Cymru dwi wedi chwarae yn erbyn Ffrainc, Bath a tournament yn erbyn tîmau fel yr Alban, Manchester Thunder, Birmingham Panthers a felly. Mae wedi cael chwarae Urdd i gyrraedd Cymru wedi bod yn just hwyl a just cael chwarae o ffrindiau ar bore dydd Sadwrn wedi bod yn helpu just i gael y games fewn, y trainings, a mae cael y coaches wedi bod yn rili da. Y gobaith wedyn ydy bod nhw yn cadw i fynd yn pathwe Pêl-Rwyd Cymru. Mae cysylltiad cryf rhwng Pêl-Rwyd Cymru a Dreigiau Caerdydd, so gobeithio wedyn lle fydden nhw'n cael eu tynnu fewn i'r tîm Next Gen ag ati. Dwi'n hynod o falch o'r Dreigiau, yr unig tîm o Gymru sy'n cystadlu efo tîmau Lloegr. Maen nhw wedi bod yn cystadlu yn hynod o dda season yma. Dwi'n edmygu Bethan Dainc gan fod hi'n chwaraewr bach fatha fi. Mae cyflymder hi yn cario hi, jyst gan fod hi'n chwarae yn erbyn y pobl tal yma. Mae'n neud i fi feddwl bod fi'n gallu hefyd. Mae'n neis hefyd i ni yn y gogledd gallu mynd ar draws i gemau ffwrdd nhw yn erbyn Manchester Thunder ac ati a dod â bach o sŵn y Dreigiau i gemau ffwrdd nhw. Mae lot o hyn wedi dechrau hyfforddi wan. Maen nhw'n helpu mewn gwersylltoedd dros y hanner tymor, gwersylltoedd haf, Pêl-Rwyd. Maen nhw'n rhoi yn ôl i'r Urdd. Da ni'n ddiolchgar iawn ohonyn nhw. So ni'n mysynu sa rei o hyn yn gwneud joban dda o hyfforddi yn y blynyddoedd i ddod. Gobeithio fi am y dyfodol wedi cael cap i Gymru, cael chwarae i'r tîm cyntaf a gobeithio chwarae yn yr MPL hefyd. Nod ni yn y dyfodol ydy gobeithio ennill y tournament trwy Gymru Clwb Champs flwyddyn nesaf, gan wnaethon ni ddod mor agos flwyddyn dwytha, ac jyst cario ymlaen wneud fel ydyn ni, cario ymlaen bod mor agos. Gobeithio gael cyntaf yn y 2 cynraedd da ni'n wneud, ac jyst gobeithio cario ymlaen i chwarae yn y dyfodol pan da ni'n hun yn y cyngor oedolion, a jyst dal i wneud fatha da ni'n wneud rwan.